Aeon Scooter'dan merhaba arkadaşlar. Volta VT1'imizin bataryasını söktük. Gördüğümüz gibi daha önceden bir revizyon görmüş. Arkadaşımızın elinde pil punta kaynak makinesi yokmuş. Bununla alakalı çalışmamızı yapıp en doğru şekilde olması gereken işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ölü hücreleri var. Diğer hücreleri sağlam. Ölçüm yaptığımızda bunu görebiliyoruz. Komplesini değiştirmek yerine sadece ölü olan hücreleri değiştireceğiz. Belli bir süre daha kullanacak sahibi. Sonrasında eğer tamamını isterse tamamını da komple BMCC ile beraber değiştirebiliriz. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.